ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe, ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau kei ʻinasi ai. Ko homau faingamālie pē eni ʻe taha ke teu ai ʻemau moʻui ki ʻitāniti. ʻOku mau kole ʻOtua Māfimafi ke ke ʻaloʻofa mai muʻa ke hoko e polokalama ko eni ko e faingamālie ia ko e teu ki ʻitāniti. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu ke hiko e veve mo e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo ʻemau ngaahi moʻui. Ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻumaʻā mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni Lotu Tohi Tapu. Ko e hala kuo tofa ʻe he ʻEiki ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Ko e fakahinohino e anga fai ʻetau lotu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, ʻa e meʻa ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu, houʻeiki mo e kāinga, tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni. Pea ʻoku lele fakataha foki ʻetau polokalama ko eni, ko e mo ʻetau polokalama haafe houa ʻa e kāingalotu ʻo e Lotu Tohi Tapu. ʻOku lele atu ia he hoʻatā Tokonaki, ʻo hoko ki he taimi 1, pea ofi ki ai ʻi he letiō ko eni. ʻO fakataha ia mo e polokalama ko eni, ko e polokalama ko eni ko e ako Tohi Tapu ia ʻa e Lotu Tohi Tapu. Mahuʻinga e ngaahi polokalama haafe houa, fai atu hano fakahinohino kimoutolu ki he ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻa e Lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu, fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. ʻOku ʻi ongoongo pē, ʻoku faʻa meʻa ke tuku atu ai pehē ni, ʻoku fai e tānaki tuʻunga ʻa e ʻapiako Tohi Tapu ko eni, ʻa e Lotu Tohi Tapu, ko e Grace Bible College, ko e ʻuluaki tānaki tuʻunga eni ʻa e ʻapiako, ʻoku fai ia ʻaho ʻapongipongi ʻi he ʻUnivēsiti ʻo Senē, Sydney University ʻi Senē pē, Great Hall ko ē ʻa e ʻUnivēsiti. Pea ʻoku ʻi ai e foaki ʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni ako, mei he diploma pē ʻo aʻu ki he masters. Ko e ako ko eni naʻe fakalele taʻu eni ʻe tolu. Pea ʻoku hokohoko atu pē ako ko ia, ʻe pē fakaafe kiate kimoutolu, fakahoko atu pē polokalama ko eni, naʻa mou fie kau ki ai, fakaloloto ai hoʻomou ʻilo. Ko e ako foki ko eni ʻoku fai online pē ia. Pea ʻoku faingamālie ʻaupito pē ia kiate kimoutolu ʻi Tonga ni, kiate kimoutolu kau faifekau ʻi he ngaahi siasi, ʻoku ʻikai ke akoʻi e kau faifekau ia. ʻOku ou tui ʻe ʻaonga pē ko e ako eni mei he Tohi Tapu, ʻe hoko atu, ʻoku sai pē fetuʻutaki mai kiate au, maafu.palu@gmail.com, he Gmail pē, koeʻuhi kapau ʻoku ke fie kau ki ai. ʻOku fai e tānaki tuʻunga ko ia ʻapongipongi, tānaki tuʻunga ʻe toko 29, ko e ʻuluaki kau ako ia ʻo e ʻapiako ko eni Grace Bible College. ʻOku fai e fakahoko e tānaki tuʻunga ko ia ki he ʻUnivēsiti ʻo Senē ʻapongipongi. Fakaafe kimoutolu ʻoku mou ʻi Senē, mou ʻeva mai ki he ngaahi feituʻu ko eni, ngaahi taimi ko eni, ko e taimi kātoanga eni, ʻoku lele kātoanga e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Fakaafe atu kimoutolu ʻoku mou fie ʻeva mai ke tau kau fakataha he tānaki tuʻunga ko eni ʻi he Sydney University Great Hall, ʻi he taimi 10 ki he 12 ʻo e ʻaho Mōnite ʻo e ʻaho ʻapongipongi na. Kae kehe, ko e kiʻi ongoongo pē ia, mo e fanongonongo. Ka tau hoko atu muʻa ʻetau polokalama ko eni ʻa e Lotu Tohi Tapu, tau fononga mai eni he tohi Selemaia, pea tau aʻu mai eni ki he vahe 12. Pea ʻoku hangē pē ko e meʻa ʻoku tau faʻa lave ki ai ʻetau polokalama, ʻetau ngaahi polokalama kimuʻa. Ko e lea foki eni ʻa e palōfita ia ki he siasi taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa eni naʻa tau tohi, ko e fakakaukau eni naʻa tau ʻomai. Fakakaukau pē eni ʻa e folofola ʻoku ʻomai, ko e taha foki eni e ngaahi meʻa ʻa e Lotu Tohi Tapu, ko e tukuange ʻetau lotu ke fakahinohino mei he Tohi Tapu e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau tui ki ai ʻo kau ki he siasi. Mo ʻetau moʻui, mo e anga e kahaʻu ʻetau moʻui, mo e ikuʻanga ʻetau moʻui. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke fakahinohino kitautolu ʻe he Tohi Tapu ki he ngaahi meʻa ʻo e lotu, ngaahi nāunau ʻo e lotu. Pea ko Selemaia vahe 12 ʻoku hoko atu ai e fakamatala ko eni ki he lea ʻa e palōfita, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he siasi taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono moʻoni, ka ʻalu muʻa ki he Selemaia vahe 12, pea ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko eni. ʻOku sio e palōfita neongo ʻa e afe ʻa e siasi mei he folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku nau hanga ʻo monūʻia pē. Nau hanga ʻo tuʻumālie pē, ʻoku nau kei tuʻu kaukaua pē, paʻanga, mo e lau miliona misinale, mo e ngaahi meʻa pē, mo e fuʻu kakai tokolahi, mo e hanga ʻenau fekaukauʻaki mo e ngaahi siasi muli, mo e ngaahi kakai muli, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e sio e palōfita, hangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga fakaʻilonga ia ʻi he siasi taʻe fakaongo ki he ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e houhau ʻo e ʻOtua kiate kinautolu meʻa ʻoku nau fai. Pea ko e meʻa tatau pē ʻoku tau mamata ki ai ʻi he tūkunga lolotonga ʻo e siasi ʻi he ʻaho ni. Tau sio ki he ngaahi siasi ko eni, faka-Metotisi, Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo ʻAmelika, ko e tau kau faifekau Tonga. Tokolahi naʻe ako ʻi Siaʻatoutai, pea nau toki ō mai pē ʻo hoko atu e ako he ngaahi ʻapiako faka-Metotisi, muli ʻoku nau tui, nau poupou, nau tuʻu, nautolu, nau tuʻu ʻo taukaveʻi. Tokolahi ia nau toketā he Tohi Tapu, nau tuʻu ʻo taukaveʻi fakakaukau ko eni ʻoku tau lave ki ai, tau sio ki he afeʻi ʻo e siasi ke ʻoua te nau fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku sio ki ai e palōfita, sio e palōfita ki he fakakaukau, ʻoku tuʻumālie pea kaukaua pē, pea hangē ia ʻoku fai poupoua ange pē ʻa e ngaahi siasi ko eni ʻoku taʻe fie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e fehuʻi ia ʻoku fai ʻe he palōfita ʻi he veesi ʻuluaki ko eni vahe 12 ʻoku tau tokanga ki ai. Ka ko e fakakaukau ʻe tolu ʻoku toʻo mai pea mei he tohi Selemaia vahe 12. Pea ko e ʻuluaki fakakaukau ʻoku pehē ni: Ko Sihova pē ʻoku ne fakatuʻumālie ʻa e siasi taʻe fie fakaongo, pea ne fakalahi mamahi ki siʻi faitotonu. Sihova pē ʻoku ne fakatuʻumālie ʻa e siasi taʻe fie fakaongo, pea ne fakalahi mamahi ʻa e faitotonu, pe ko e lotu moʻoni. Te u lau atu mei he veesi ʻuluaki ki he 6, ʻoku pehē: ʻE Sihova, kapau te u fakamaau mo koe, kuo pau te ke tonuhia, kae kehe ke u ʻaʻau ʻeku meʻa mo koe. Ko e hā ʻoku monūʻia ai ʻa e founga ʻo e kau angahala? Ko e hā ʻoku tuʻumālie ai ʻa kinautolu fua pē ʻoku fai kākā? Kuo ke tō kinautolu kuo nau aka hifo foki, ʻoku nau tupu, ʻio, ʻoku nau fua. ʻOku ke ofi ki honau ngutu, ka ʻoku ke mamaʻo mei honau kofua. Ka ko koe, Sihova, ʻoku ke ʻilo au, ke siofi au, pea ʻoku ke sivi e fakafeangai ʻa hoku loto ki he ʻAfiona. Toho atu kinautolu ʻo hangē ko e fanga sipi ke tāmateʻi, pea ke poloʻi kinautolu ki he ʻaho tāmate. ʻE ngata ʻafē ʻa e tangi ʻa e fonua mo e mae ʻa e mohuku ʻo e tūkuta kotoa? Ko e meʻa ʻi he kovi ʻa e kakai ʻoku nofo ai. Ko ia kuo mole ai ʻa e manu ʻo e vao mo e manupuna, he ʻoku nau pehē, ʻE ʻikai te ne sio ki hotau ikuʻanga. Kapau kuo ke lele mo e kau haʻele pea ke hela ai, pea fēfē ʻo ka ke kavei pā mo e fanga hoosi? Pea kapau kuo ke pehē ʻi ha fonua melino, ʻa ia ʻoku ke nofo falala ai, pea ko e hā te ke fai ʻi he langilangi ʻo Soatani? He naʻa mo e kāinga mo e fale ʻo hoʻo tamai, naʻa mo kinautolu te nau fai kākā kiate koe. Naʻa mo kinautolu te nau tuli koe mo e fuʻu kaila, ʻoua te ke tui kiate kinautolu, neongo ʻenau lea ʻaki e ngaahi lelei kiate koe. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga fatongia heni. Ko e fehuʻi ia ʻoku fai ko ē ʻe he palōfita, Sihova, ka ta ka fakamaau mo koe te ke tonuhia, kae kehe, tuku ke u ʻaʻau ʻeku meʻa. ʻA ia ko e meʻa mālie ia ʻoku lau ke tau tuʻu ʻo ʻaʻau ʻetau ngaahi meʻa he lotu, ʻi hotau loto, lilingi hotau loto he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e hā ʻoku monūʻia ai e founga ʻo e kau angahala? Ko e hā ʻoku tuʻumālie ai ʻa kinautolu fua pē ʻoku fai kākā? Tau fononga mai eni vahe eni 11, tau lea ki he kau angahala, ko ʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, nau liʻaki ʻene lao, naʻa tau sio he vahe 11, ko e fekau ai pē ia, talu mei he ʻEkisoto, mou fakaongo ki hoku leʻo, mou tauhi ʻeku ngaahi lao. ʻOku ʻikai pē. Ka ko e hā ʻoku nau tuʻumālie ai? Ko e hā ʻoku nau monūʻia ai e fuʻu kakai ko ē? Hangē ʻoku kaukaua ai kinautolu, tuʻu lelei ʻenau meʻa kotoa pē, ngaahi meʻa fakapaʻanga, ngaahi, hangē ʻoku ʻaluʻalu lelei pē ngaahi meʻa. Pea sio ko e fakalea ʻa e palōfita ʻoku pehē, veesi 2, ko koe pē naʻa ke tō kinautolu, pea ke tuku ke nau aka, pea ke tuku ke nau tupu, pea ʻoku nau fua. Pea ʻoku ke ofi ki honau ngutu, ka ʻoku ke mamaʻo mei honau kofua, ʻa ia ko honau loto, ʻa ia ko e fuʻu kakai ʻoku nau lea ʻaki pē ʻa Sihova honau ngutu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi honau loto, ʻoku ʻikai ʻi honau loto ʻo kinautolu ke talangofua kakato ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku hangē ko e kakai ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ko ia ʻi Maʻake vahe 7, Mātiu vahe 15, ʻoku nau ʻunuʻunu ʻaki maʻu pē honau loungutu. ʻA ia ko hono moʻoni, tokolahi ʻaupito e kakai ʻalu taʻe loungutu ki heli. Tapu mo houʻeiki. ʻUhi he toʻo e loungutu ʻo ʻave ki hēvani, ko e loungutu pē naʻe ʻunuʻunu. Ko e loto mo e toenga sino, mamaʻo atu ia ha fonua mei he ʻOtua. Ka ke sio ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻoku fakamonūʻia ʻe ia, ka ne sivisiviʻi ʻe ia ʻa siʻi palōfita mo kinautolu ʻoku tuʻu ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko koe Sihova ʻoku ke ʻilo, ʻoku ke siofi au, ʻoku ke sivi ʻeku fakafeangai. Haʻu ke sivi ai au, ʻikai te ke toho atu kinautolu, ko e lau ia ʻa e palōfita. toho kinautolu ʻo hangē ha fanga sipi ke tāmateʻi, pea poloʻi kinautolu ki ha ʻaho tāmate. He ʻoku tangi e fonua, mae mo huku, ʻi he kovi ʻa e kakai ʻoku nofo ai. Sio, ʻoku aʻu ki he manu ʻo e vao mo e manupuna, mole kinautolu. Sio, ko e fai kovi ko ē ʻa e kakai ʻoku ne uesia e ʻātakai. ʻOku talamai climate change ē. ʻOku nofo nautolu he foʻi meʻa kehe, ʻoku talamai ko e carbon dioxide. ʻOsi ko ē, ʻoku ʻosi ʻomai ʻe he ʻOtua e carbon dioxide ke tau mānava ki tuʻa. Pea ne hanga ʻo tō e ʻakau, ko e ʻakau ʻoku nau fiemaʻu nautolu e carbon dioxide ʻoku ʻalu atu meiate kitautolu ke nau moʻui ai. Ko e meʻa ʻoku maumauʻi ai e ʻātakai, ko e angahala, ko e taʻe fie fakaongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea mo ʻenau lau, sio ki heʻenau lau, ʻe ʻikai te ne sio ia ki hotau ikuʻanga. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku nau pehē, ʻikai ke pule ʻa Sihova ia ki hotau ikuʻanga. Tau pule pē kitautolu ki he meʻa te tau iku ki ai. Mou sio ki he faʻahinga fakakaukau ko ē. ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau ē ʻoku nofo ai e kau faifekau tokolahi ʻoku nau pehē, ʻō, te tau toki mate pē tautolu pea toki talamai ʻe Sihova pe te tau ʻalu ki fē, ʻoku ʻikai ke pule ki hotau ikuʻanga, ko tautolu pē ʻoku pule, ko e fai pē tautolu ʻetau ngaahi ngāue heni. Ko e meʻa ʻoku ou toutou lea ki ai, ka kapau ko hoʻo fakakaukau ē ke ʻilo pau ʻe koe te ke ʻalu ki heli. Ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko ʻeku fanga sipi ʻoku fanongo ia ki hoku leʻo. Pea ʻoku ou ʻilo ʻe au kinautolu, ʻoku ou ui hingoa ʻe au kinautolu, ʻoku nau fanongo nautolu ki he leʻo ʻetau sipi he Tohi Tapu. ʻOku nau fiefia ʻaho kotoa pē ke fanongo ki he Tohi Tapu. Ka ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fai, te nau tukulolo kinautolu ki ai, ko e leʻo ē honau tauhi sipi. ʻOku nau fiefia he fanongo ki honau tauhi sipi. Ko e sio ko e ngata pē anga he ʻOtua ʻe fakamonūʻia e fuʻu kakai ko eni ʻoku nau nofo kinautolu ʻo tala ʻikai, ʻoku ʻikai ke pule ʻa Sihova ki honau ikuʻanga. Ka ko e siʻi palōfita, meʻa talaange ai, ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai he taimi ni, ʻoku ke ʻilo ʻe ʻalu ke kovi ia. Kapau ko e tuʻunga ʻoku hoko kiate koe he nofo melino 20, ʻa e taimi ko ē ka hoko mai hoʻo hao ʻa Sihova, ʻe uesia. ʻA ia, ko e naʻa mo hono kāinga, talaange veesi 6, naʻa mo e kāinga palōfita te nau tuʻu ʻo tuli ki heni, mo ʻena tau sio ki he vahe 11, ko e kakai ko eni ʻAnatoti, ʻo Selemaia, ko e kakai ʻo e kolo ʻo Selemaia. Nau tuʻu mai nautolu ʻo talamai te mau tāmateʻi koe, ʻoku ʻikai te ke toe lea ʻaki e ngaahi meʻa ʻoku ke lea ʻaki. ʻA ia, ko e tuʻu he ʻaho ni tatau tofu pē, fakatuʻumālie ʻe he ʻOtua e fuʻu kakai ko eni ʻoku nau kaukaua, pea nau tuʻu lelei, pea nau fepoupouaki ʻenau ngaahi meʻa, nau maʻu e fakaʻapaʻapaʻia e tuʻi, mo e ngaahi meʻa ko ē koeʻuhi, fuʻu kakai toko ʻoku nau pule he ngaahi meʻa ko eni, ka ʻoku nau liʻaki e folofola, taʻe fie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ne siʻi fakamamahiʻi kitautolu. Tau fakafetaʻi pē kitautolu. Koeʻuhi ko hotau ngaahi mamahi, ʻoku mahino ai kiate kitautolu, ke tau kau mo hotau ʻOtua. Tokanga hotau ʻOtua kiate kitautolu. He naʻa ne mei tukutuku pē kitautolu, ke tau ʻaluʻalu pē kitautolu he ngaahi meʻa ʻo tō ai pē kitautolu ki malaʻe fuʻu lahi ʻetau fiemālie, ʻikai ke. Ne ʻomi e ngaahi mamahi kiate kitautolu fakataha mo e palōfita. Ngaahi meʻa ʻoku ne talanoa ki ai. Haʻu ki hono kāinga ke nau fie, ʻikai ke nau fie fanongo kinautolu, ke nau fie tui kinautolu. Meʻa ko eni moʻoni ʻaupito pē kuo aʻusia ko ʻaku. Ko hono ua e fakakaukau ko ē ʻa Selemaia vahe 12 ʻoku pehē, ko Sihova ai pē kuo ne tukuange ʻa e siasi taʻe fie fakaongo ke maumauʻi mo keina ʻe hono kau tauhi mo hono ngaahi fili. Ko e veesi 7 ia kia tautolu. Sihova kuo ne tukuange e siasi taʻe fie fakaongo ki he folofola ke maumauʻi. Maumauʻi pē ʻe he kau tauhi sipi. Ko e kau tauhi sipi pē ʻoku nau maumauʻi. Palopalema ko eni ngaahi siasi ko eni, fanongo pē talanoa ko e kau faifekau pē. Ko Sihova kuo ne tukuange e kau faifekau ke nau maumauʻi. Pea nau veteveteki, pea nau fakaʻauha e siasi. Pea ko Sihova pē kuo ne toe tuku mai mo e ngaahi fili ʻo e siasi. Fakaʻauha kinautolu. Hano ko lau pē veesi 7 ki he 13 Selemaia vahe 12. Kuo u liʻaki hoku fale, kuo u tukuange hoku tofiʻa. Ko e meʻa ʻoku ʻofa ki ai ʻeku moʻui kuo u ʻatu ki he nima ʻo hono ngaahi fili. Ko hoku tofiʻa kuo hoko kiate au ʻo hangē ko e laione ʻi he vao. Kuo ne ʻofa ʻaki hono leʻo kiate au, ko ia kuo u puke ʻi he fehiʻa kiate ia. Kuo hoko koā siʻoku tofiʻa ko e haoke pulepule? Kuo loki ia koā he fanga haoke ʻo ngaohia? Haʻu ange, tānaki e manu kotoa ʻo e vao, ʻomi kinautolu ke keina. Ko e kau tauhi tokolahi kuo maumauʻi ʻeku ngoue vaine. Kuo nau malaki hoku tofiʻa. Kuo nau ngaohi hoku tofiʻa mamana ko e toafa ʻangoa. Kuo nau tuku ia ko e lala, ʻoku ne tangi kiate au ko ʻene lala. Ko e koto lala e fonua kotoa koeʻuhi naʻe ʻikai ha taha ʻe ʻi ai ia ki hono loto. Ko e funga moʻunga molemole kotoa ʻo e toafa kuo haʻu ki ai e kau vete. Pea ʻoku ʻi ai ha heletā ʻa Sihova ʻoku keina mei he ngataʻanga ʻe taha ʻo e fonua ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻe taha. He ʻikai ha fiemālie ki ha kakano ʻe taha. Naʻa nau tō uite, ka kuo nau utu e ʻakau talatala. Kuo nau vaivai ʻi he ngāue, ka kuo ʻikai ʻaonga. Ko ia ʻe fakamaaʻi kimoutolu ʻe he fua ʻo hoʻomou fai, koeʻuhi ko e houhau kakaha ʻa Sihova. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e talanoa ʻi veesi 7 ki he 13 ʻo Selemaia vahe 12, ko Sihova ia pē, ko e ʻuhinga pē ʻene hanga ʻe fakatuʻumālie e siasi taʻefiefakaongo, ka ne siʻi fakamamahiʻi e kakai ʻoku nau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Ko Sihova ia pē ʻoku ne tukuange e siasi taʻefiefakaongo ke maumauʻi mo keina ai hono kau tauhi. Sio ki he talanoa. Kuo u liʻaki ʻa hoku fale. Kuo u tukuange ʻa hoku tofiʻa. ʻA e meʻa ʻoku ʻofa ki ai ʻeku moʻui kuo u ʻatu ki he nima ʻo hono ngaahi fili. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga faka-Tonga ko e fale ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sihova, lava pē ke tau pehē ko e temipale ia, fale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, pea folofola ʻa Sihova, ʻio, te u tuku hoku hingoa he fale ko eni, ka mou ka lotu mei ha feituʻu pē ʻoku ʻave kimoutolu ki ai homou ngaahi fili, pea mou hanga ki Selusalema, kolo ko eni, mou lotu ki he fale ko eni, te u fanongo mei langi pea te u fakafoki kimoutolu. Ka kuo hanga ʻe Sihova ʻo tukuange. Kuo u liʻaki, kuo u tukuange hoku tofiʻa. Ko e meʻa naʻe ʻofa ki ai ʻeku moʻui, he ʻoku ʻofa ʻa Sihova ki hono siasi. Ka kuo u ʻatu ia ki he nima ʻo... ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē nautolu, tokua te tau fai angahala pē, ʻe ʻofa pē ʻa Sihova, ʻikai pē hanga ʻe Sihova ʻo tukuange kitautolu. Ko e loi ia, talamai kiate kitautolu ʻe Sihova, kuo u liʻaki ʻa hoku fale. Liʻaki ʻa hoku, tukuange ʻa hoku tofiʻa. Meʻa ko ē naʻe ʻofa ki ai ʻeku moʻui kuo u hanga ʻo tuku atu ki hoku fili. ʻOku ʻi ai pē taimi pehē ia ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ke pehē tau fai angahala ai pē kitautolu Tonga ka tau hūfanga pē, tuku e fonua ki langi mo e ngaahi meʻa, mole ke mamaʻo. Ko e fale ko eni ʻoku tukuange ʻe Sihova, ko e fale naʻe ʻafio ai ʻa Sihova ʻi māmani. Teʻeki ke toe ʻi ai ha fale pehē ia ʻe langa ʻe ha tangata pea folofola ʻa Sihova te ne ʻafio ai. ʻE sio ki he meʻa ʻoku hoko, ko hoku tofiʻa kuo hoko ke toe hangē ha laione ʻi he vao, kuo angatuʻu ia hangē ha laione. Kuo ne ofa ʻaki hono leʻo kiate au, ko ia kuo u puke ʻi he fehiʻa, ʻa ia ʻoku lea ia kia Sihova. Ko ʻene ngaahi lea naʻa ʻoku fai, ko e ngaahi lea ʻo fakafepaki kia Sihova. Koeʻuhi ko ʻene taukave ʻoku fai, ne taukave e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻo Sihova. Ne lea ia poupou ki he kakai, ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ki he fakasōtoma, ko e malanga e kakai fefine, mo e hā fua e ngaahi meʻa kehekehe ko eni feʻauaki ē kuo hū mai mo ia ki he loto siasi mo e konā. Tau lea foki ki he ngaahi meʻa ko ē, ka ko e ngaahi siasi Tonga, neongo ʻoku nau fai nautolu e ngaahi, nau tau e ngaahi tukufakaholo ko eni. Ka ʻoku ou ʻilo pē au ko e palopalema lahi ʻa e kau faifekau he ngaahi siasi Tonga ko ʻenau konā. Mahalo ko e konā ē ʻoku fakalusa ai. Mai ʻoku te mo konā e uaine ko e fakalusa ai. Taʻengali ʻaupito mo e kau faifekau e siasi ke nau konā. Hangē ko e konā ko eni ʻa e kakai taʻelotu. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga hono fakaʻatā e konā ia ke mai kau faifekau e ngaahi kātoa, ngaahi siasi, ngaahi misinale, konifelenisi mo e ngaahi meʻa pehē. Nau ō mai nautolu ʻo konā, ʻe pā mai, ʻomai pia ʻo inuinu ʻi ʻapisiasi. ʻOku totonu ke tau lea ki he ngaahi meʻa pehē, ʻoku totonu ke fehiʻa e kakai. Sio ki ai, ko e lea ia ʻa e, ko e hoko e siasi ko e laione ʻo e vao, ʻo ne lea ia ki he ʻOtua. Mai sio, ʻoua te mou konā he uaine. Sio ko e meʻa pango pē tau, ko lea maʻu pē ʻo pehē, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau kave heni, ʻa e ʻoua ʻe malanga e kakai fefine, ʻa e ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, ko e ngaahi meʻa ʻoku fai he ngaahi siasi Tonga, ko e palopalema ʻoku totonu ke tau lea ki ai he ngaahi siasi Tonga. Ko e faʻa konā, mo e konā kovi ko ē ʻa e kau faifekau. ʻOku ou lea atu kiate kimoutolu kau faifekau. ʻE liʻaki kitautolu ʻe Sihova, liʻaki kimoutolu ʻe Sihova, te ne tukuange. He ʻoku mou hoko moutolu ko e fanga laione, mou lea ʻaki hoʻomou ofa ʻaki hoʻomou leʻo kia Sihova. Pea ʻoku puke ʻe Sihova e fehiʻa ki hono kakai. Sio. Kuo hoko ko hoku tofiʻa ko e haoke pule, ko e haoke pulepule ko e haiena, mou ʻilo, haiena kulī, ko e kulī vao, kulī kai vao. Ko e haoke pulepule ia. Ko e fanga kulī ʻoku ʻikai ke lava ia, ko e fanga kulī kai kakano. Pea sio ʻoku ui ʻe he ʻOtua e fanga kulī ko eni ke ō ke nau keina. ʻA ia ko e tatau tofu pē ia ʻo e kau tauhi kuo maumauʻi ʻene ngoue vaine, veesi 10. Kuo hoko e kau tauhi, ko e kau tauhi maumau ngoue. Kuo nau malaki e tofiʻa, ko e tofiʻa, ko e tofiʻa mamana, kuo hoko ko e fuʻu toafa. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ha fua ia e ngāue. Fakakaukau, ʻoku ʻikai ha fua e ngāue ʻa e kau faifekau. Pau ko e fua e ngāue ʻa e kau faifekau ko ē, ko e konā. Ko e fua e ngāue ʻa e kau faifekau ko eni Uēsiliana ia, ko e ʻai paʻanga, misinale, pe ko e langa fale. Ko e ngaahi meʻa ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku lau ʻe Sihova, ko e fua ia ʻo e ngāue ʻa e kau tauhi. He ko e koloa fungani ʻa e kau tauhi, ʻe maʻu ʻa e ngaahi laumālie. So ko e fekau ʻa Sīsū ē mou ō ki māmani ʻo ngaohi kakai. ʻOku ʻikai ke ō ki māmani ʻo ngaohi falelotu, pe ō ki māmani ʻo ngaohi paʻanga. Mou ō ki māmani ʻo ngaohi kakai. Lea ki ai ʻetau himi, ko e koloa fungani ʻe maʻu ha ngaahi laumālie. Mou fai e misinale lau, ko e liʻaki ʻa e ʻaho ni kuo lala. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kakai, ʻoku ʻi ai pē fuʻu kakai, ʻoku ʻikai ke toe fua. Ko e koto ngeʻesi pē ʻoku nau kai, ʻaho ki he ʻaho. Ko e meʻa ni ʻoku ʻikai te ke fiu he kai ngeʻesi. Ke haʻu ʻo kai ha potu folofola, pe te ke ʻunuʻunu hoʻo moʻui, ʻe fakahinohino ʻa koe folofola ʻa Sihova. Kuo ngaohi ʻe Sihova ko e koto liʻaki, koto lala. Funga fonua molemole kotoa pē kuo haʻu ki ai e kau vete. Kakai te nau toʻo e koloa ʻa e siasi, ʻave ʻe nautolu ia. Koloa ʻa e siasi kau talavou, sio ki he meʻa ko e tuʻuloa e konā mo e feʻauaki he kau talavou ʻa e siasi mo e kau fānau. Keina ʻe he heletā ia kinautolu koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke fafanga ki, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he kau tauhi ʻo fafanga, nau tāmalaki pē nautolu. Siʻi kakai ko eni, nau tō uite, ka kuo tuʻu ko e talatala. Nau vaivai he ngāue. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ʻenau ngāue, ʻoku nau ngāue ki he, nau ngāue misinale, ngāue, ako ko e Siaʻatoutai ko e konga lahi, ako e Siaʻatoutai ko e feinga paʻanga pē ia. So, ʻoku ʻikai ke akoʻi ai e kakai ke nau poto he ō fakamoʻui laumālie. Ko e akoʻi pē kakai Siaʻatoutai ke poto he feinga paʻanga. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa, tō uite, fakamolemole kakai ko e ʻatu ʻenau kiʻi tamasiʻi ke tō ia ke hoko e fuʻu uite, haʻu ia ko e ʻakau talatala, haʻu ia ʻo fakamamahi. Meʻa pē ʻoku fai ko e ngāue ko e fakamamahi kakai, fakatetenga kakai ke nau paʻanga. Fakaʻosi leva, 63 ē. ʻIkai ngata pē ko Sihova pē ʻoku ne fakamonūʻia e ngaahi siasi taʻefiefakaongo, siʻi fakamamahiʻi e kakai hangē ko e palōfita, nau lea ke, ʻikai ngata pē ko Sihova pē ʻoku ne tukuange e kau tauhi ke nau maumauʻi pea keina e siasi. Siasi taʻefiefakaongo. Ka ko Sihova ai pē te ne toe fakamoʻui e siasi taʻefiefakaongo mo honau ngaahi fili, ʻo nau ka tafoki kiate ia. Fanongo kau lau mei he veesi 14 ki he 17, Selemaia vahe 12. Folofola eni ʻa Sihova ki hoku ngaahi kaungāʻapi kovi, ʻa ia kuo nau ala ki he tofiʻa kuo vahe ki hoku kakai ʻIsileli. Ko au eni ʻoku ou hamusi kinautolu mei honau kelekele, pea te u hamusi ʻa e fale ʻo Siuta mei honau lotolotonga. Pea ʻi he taimi ko ia hili ʻeku hamusi kinautolu, te u tafoki ʻo ʻofa kiate kinautolu, pea te u fakafoki kinautolu takitaha ki hono tofiʻa, pea takitaha ki hono fonua. Pea ʻi he taimi ko ia, kapau te nau mātuʻaki ako ʻi he ngaahi ʻalunga ʻo hoku kakai, ke fai ʻenau fuakava ʻi hoku hingoa ʻo pehē, Tangi ʻa e moʻui ʻa Sihova, ʻo hangē ko ʻenau ako hoku kakai ki he fuakava ʻia Peali, pea ʻe toki langa kinautolu ʻi he lotolotonga ʻo hoku kakai, ka ʻo kapau ʻoku ʻikai te nau fakaongo, pea te u taʻaki ʻa e puleʻanga ko ia, te u taʻaki mo fakaʻauha, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko Selemaia vahe 12, pea ko e veesi 14 ki he 17. Sihova pē naʻa tau kamata mai, ko ia pē ʻoku ne fakamonūʻia, pea ne hanga ʻa ia ʻo kaukaua ʻa e siasi taʻefiefakaongo. Ko ia ai pē, Sihova pē ko ia ʻoku ne hanga ʻo tukuange e kau tauhi, ngaahi siasi taʻefiefakaongo kia Sihova ke nau maumau, malaki pea nau fakalala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fua ia ʻo e ngāue. Ko Sihova ai pē, kapau ʻe tafoki ʻa e siasi taʻefiefakaongo mo honau ngaahi fili, he ʻa honau ngaahi fili lahi, pau te nau tafoki. ʻE hanga ʻe Sihova. Sio ko e meʻa, ko e folofola eni ʻa Sihova, ngaahi kaungāʻapi kovi, ʻa ia ʻoku nau ala ki he tofiʻa kuo vahe, ko e, ʻoku fakatonu lea ki ai. Ngaahi kaungāʻapi kovi ʻa Sihova, kakai ʻoku nau lotu ki he ngaahi ʻaitoli, ngaahi ʻotua kehe. Ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ko e ngaahi fakakaukau ko eni hū mai mei he tuʻapuleʻanga, meʻa ko eni totonu ʻa e kakai fefine, mo e totonu ʻa e tangata, ʻa eni ʻoku tupu ai e ngaahi maumau lao, ngaahi maumau Tohi Tapu ko eni. Tau fekuki mo e siasi, ʻomai fakasōtoma, mo e faifekau e kakai fefine, mo e ngaahi meʻa ko e kaungāʻapi kovi ia. Ko e ngaahi fakakaukau fakakaungāʻapi kovi ʻi māmani. Nau hū mai nautolu ʻo uesia, nau ala ki he tofiʻa, nau hanga nautolu ʻo uesia pea maumauʻi. Talamai ʻe Sihova te ne hanga ia ʻo hamusi ʻa hono kakai. Pea te u hamusi kinautolu, ʻa ia, ʻoku fakaʻamu ʻa Sihova ke fakahaofi ʻa e kaungāʻapi kovi mo e siasi taʻefiefakaongo. Fakahaofi fakataha pē kinautolu. taimi ko ia te ne hamusi kinautolu. Pea te u tafoki ʻo ʻofa kiate kinautolu. Pea te u fakafoki kinautolu takitaha ki hono tofiʻa, takitaha ki hono fonua. ʻE fai ʻe Sihova e ngaahi ʻofa ko eni, tau ʻilo ko e ngaahi ʻofa eni kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ʻoku fakataumuʻa e ngaahi ʻofa ko ē ke ʻinasi tatau ai ʻa e kakai kotoa pē, ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, Siuta, mo hono ngaahi kaungāʻapi kovi. Tau kau tautolu he ngaahi kaungāʻapi kovi, ko e kau Senitaile kitautolu, naʻe ʻikai ke tau lotu tautolu kia Sihova ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Naʻa tau lotu tautolu ki he ngaahi ʻotua muli, Tangaloa mo Maui mo Hikuleʻo, mo e ngaahi ʻotua muli naʻa tau lotu ki ai. Ka ko eni kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui mai kitautolu, hamusi kitautolu mei ai, naʻa ne hamusi kitautolu ʻi he haʻu mai e lotu fakakosipeli, pea ne tafoki ʻo ʻofa kiate kitautolu. Pea ko ʻene fakaʻamu ia ke tau mātuʻaki ako hono ngaahi ʻalunga. ʻA e ngaahi ʻalunga ko ē ʻo e kakai ʻa Sihova, pea tau fai ki heʻene fuakava ʻi hono hingoa. He talamai ʻe Sihova, kapau te nau hangē, te nau ako e ngaahi meʻa ko ia, hangē ko ʻenau ako e kakai ki he fuakava ʻia Peali, ʻa ia ko e ngaahi ʻotua muli ia. Naʻa tau pehē foki ko e ʻotua, ngaahi ʻotua muli ʻoku lotu ki ai ʻa e kakai ʻo eni, pea toki langa kinautolu lotolotonga hoku kakai. So, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo langa hono kakai, kakai mei he kaungāʻapi kovi, kakai mei he siasi taʻefiefakaongo, ha kakai kuo nau tafoki kinautolu, ʻo nau mātuʻaki ako e ngaahi ʻalunga ko ē ʻoku tonu ke fou ai ʻa e kakai ʻa Sihova. ʻA eni fakahinohino kitautolu ki he Tohi Tapu, ʻa eni tau lea ki he lotu Tohi Tapu, ke fakahinohino e Tohi Tapu e meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau fai ki ai. ʻE fai ʻenau fuakava, tangi moʻui ʻa Sihova, hangē ko ʻenau ako hoku kakai fuakava ʻia Peali, toki langa kinautolu he lotolotonga hoku kakai. Sai, langa ʻe Sihova. Kapau leva ke fakaʻosi ia, kapau leva ʻe ʻikai te nau fie fakaongo, te u taʻaki e puleʻanga ko ia. Te u taʻaki mo fakaʻauha. Sihova mei he taʻehāmai. ʻA ia ʻoku ʻosi mahino ʻaupito pē ia, ne fai ʻofa e ʻOtua kiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi ʻo ne hamusi kotoa kitautolu. Ko ʻene fakaʻamu ke tau fou ai ʻi hono ngaahi ʻalunga. Lau kia Paula, pau mou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki, mou fou ʻiate ia pē. Ko e hala pē, taha pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha hala ia ke ke fou koe he Māmonga, fou he Pahai. Mole ke mamaʻo. Ko e hala ʻoku taha pē ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻe pekia he kolosi ke tau hao ai. Ko e hala ia. Kapau te tau fou ai, te ne langa kitautolu. Kapau ʻe ʻikai ke tau fakaongo, te ne taʻaki, te ne fakaʻauha kitautolu. Kāinga, ko e meʻa lelei ʻaupito. Tau sio he polokalama ʻo e ʻaho ni, hanga ʻe he ʻOtua ʻo kei fakatuʻumālie pē ʻo taʻe ngaahi siasi ko eni taʻefiefakaongo. Mālie ʻetau ako, ko e ngaahi meʻa ko eni ke tautolu sio ki ai, ʻikai tautolu pē, ka ko e tau sio ki he folofola ʻa e ʻOtua, tau sio tautolu ʻilo e moʻoni ko eni, naʻa mo e ʻaho ni, ka ko eni. Talamai ʻEkisoto vahe 23 veesi 2. ʻOua te mou muimui he tokolahi ke fai kovi. ʻOua te mou muimui. Neongo ʻenau tokolahi, neongo ʻenau kaukaua, neongo ʻenau tuʻumālie, neongo ʻenau maʻu paʻanga, ʻoua te tau muimui ai ke fai kovi. He ʻoku nau fai kovi, nau taʻefiefakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ngaahi siasi Metotisi, ngaahi siasi lalahi ko eni kei tuʻu pē. Tau muʻa mamahi pē kitautolu. Hangē ko e lau ʻa Paula, tau vikiviki kitautolu ʻetau ngaahi mamahi. Koeʻuhi ʻoku tupu ai e lava e ʻahiʻahi, mo e kātaki, mo e fakatuʻamelie, koeʻuhi he ʻoku ʻosi lilingi mai ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa ʻo ʻai ia ʻi hotau loto. Ka meʻa ʻoku tau fiefia kitautolu, tau ngaahi mamahi. Koeʻuhi naʻa mo tau ngaahi mamahi, ʻoku tupu ai e fakatuʻamelie, he kuo hoekina ʻe he ʻOtua hono Laumālie ki hotau loto. ʻO tau vikiviki meʻa kotoa pē. Tau ʻilo ko ʻetau ngaahi mamahi, talamai ʻe Hepelū kiate kitautolu, ko e anga ia e fakahinohino, fakamoʻoni mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ko e fānau moʻoni kitautolu, ne kinisi kitautolu. Ko hai ha tamai ʻoku taʻekinisi hono foha? Ne kinikinisi kitautolu, koeʻuhi ke tau maʻu e moʻui. ʻE ʻOtua, mau fakamālō kiate koe he folofola moʻoni. Folofola moʻui moʻoni pē ʻAfiona, koeʻuhi he ʻoku ke lea mai ki he ngaahi meʻa ʻoku mau sio ki ai. Ka ne taʻeʻaua hoʻo folofola, ʻe ʻOtua, te mau taufā holo ki ha meʻa ke mau lea ʻaki he ʻaho ni. Ki he ngaahi tūkunga ʻoku ʻi ai e siasi he ʻaho ni, ʻene taʻefiefakaongo kiate koe. Moʻoni, kei fakatuʻumālie ʻe ʻAfiona e ngaahi meʻa ni. Ka ʻoku ke tukuange pē koe ke fakaʻauha. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e faingamālie ke nau tafoki kiate koe. Kapau ʻe ʻikai ke nau tafoki kiate koe, ʻe fakaʻauha kinautolu. Pea mau kole ke ke meesi mai muʻa, ʻe ʻOtua, mafimafi siʻo kakai fili, ngaahi feituʻu ʻoku nau ʻi ai, ʻoku nau fanongo mai ki he polokalama ko eni, hoko mai e polokalama ko eni ko e poupou, ko e fakalotolahi kiate kinautolu. Langa hake siʻenau moʻui. Fafanga fakalaumālie ai kinautolu, ʻe ʻOtua Mafimafi, ke ʻoua te nau kau hono malaki kinautolu, ke nau maumau ʻe he kau tauhi kovi ko eni, ʻoku nau taʻefiefakaongo ki he folofola. Tāpuekina ki siʻomau fonua, Tama Tuʻi Tupou VI mo e Fale Tupou, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Pehē pē ki he ʻEiki Palēmia mo e Kapineti, kae ʻumaʻā homau fonua, ʻAnga Loto ʻApasia, faitotonu, fai ʻaki e fakahinohino e ngāue ʻa e fonua ko eni mo kimautolu. Ko ena ʻemau ngaahi moʻui, maʻu atu ʻa kimautolu ʻe Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, ʻoku ou fakamālō kia Katalina Tohi. Polokalama ni koeʻuhi ko hono kei fakaʻatā ke fakafaingamālie ʻi he ngalu ʻea. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ou fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, efiafi pē ko e pongipongi. Tānaki mai e kiʻi fānau mo e makapuna, koeʻuhi ke mou fai hono fakahinohino kinautolu ki he folofola, pea mou lotu. Ui ki he ʻOtua ke tokoni kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. ʻI ai e ngaahi angahala, tafoki leva. Lau e vahe 3 pe 4 e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau ke ke ʻilo e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.